Quiero, antes de comenzar con esta segunda parte, preguntar cuántos no estuvieron ayer, por favor. Înainte de a începe această a doua parte a mărturiei, aș vrea să vă întreb cam câți nu ați fost prezenți ieri. Deci cei care nu ați fost prezenți ieri, ridicați mâna. Si me conceden el permiso los que estuvieron ayer, pudiera hacer un pequeñito introducción, por favor. Dacă cei care au fost prezenți ieri îmi vor permite, am să încerc să fac o scurtă introducere pentru cei care nu erau prezenți. Gracias. El 5 de mayo de 1995, Pe data de 5 mai 1995, en la Universidad Nacional en Bogotá, la Universitatea Națională din Bogotá, cuando nos dirigíamos a la Facultad de Odontología, în timp ce ne îndreptam spre Facultatea de Odontologie, mi esposo, mi sobrino y yo, soțul meu, nepotul meu și cu mine, mi sobrino y yo, odontólogos, hacíamos una especialización. nepotul meu și cu mine, amândoi odontologi, făceam o specializare. Estaba lloviendo muchísimo. Ploua foarte tare. Cuando íbamos a la facultad, nos cayó un rayo. În momentul în care am ajuns la facultate, ne-a lovit un fulger. El rayo nos deja sin signos vitales, sin vida a mi sobrino y a mí. Fulgerul ne-a lăsat fără un semn de viață, fără un semnal de viață, nici pe mine, și pe mine, și pe nepotul meu. El órgano, el corazón es un órgano eléctrico y de inmediato paró con la caída del rayo. Inima este un organ electric și în momentul loviturii fulgerului s-a oprit brusc. El rayo carbonizó todo mi cuerpo, especialmente mis órganos internos. Fulgerul a carbonizat totul în mine, în special organele interne. Pero cuando a mí me cae el rayo, În momentul în care m-a lovit fulgerul, en ningún momento paré. Yo quedé libre del tiempo, del espacio, am simțit că am rămas în afara timpului și a spațiului, gozándome de una luz inmensa, una luz viva. bucurându-ne de o lumină imensă, o lumină vie. Nada se puede comparar, nada con esta luz. Es una luz viva. De ahí bajaban rayos de amor vivo que caían sobre toda la creación. Cu nicio altă lumină nu poate fi comparată cea despre care vorbesc. Este ca și cum s-a răspândit din inimă și ajungând, extinzându-se până la întreaga creație. Un amor, una paz, una sabiduría por encima de mi inteligencia me O iubire, inundaba. o pace, o înțelepciune pe deasupra inteligenței mele. Yo abrazaba a todas las personas. Eu simțeam că îmbrățișez toate persoanele. Yo quería que la gente sintiera ese amor y esa paz. Aș fi vrut ca lumea să simtă această iubire și această pace. Solo mi hija fue la única que sintió cuando yo la abracé. Singura care a simțit lucrul acesta a fost fiica mea atunci a simțit că eu am îmbrățișat-o. Entre más me acercaba a esta luz, más amor, más paz, más gozo me inundaba. Cu cât mai mult m-am apropiat de această lumină, cu atât mai mare era pacea din iubirea care mă copleșea, mă inunda. Cuando me acerco a esta luz, me doy cuenta que es la Santa Hostia, el corazón de Cristo. Când mă apropii de această lumină, realizez că este ostia cea sfântă, inima lui Iisus. Cuando me estoy acercando a su corazón, Când în momentul în care m-am apropiat de inima lui, veo que está abierto una herida. Esa herida es una puerta. văd că este o rană deschisă, o rană care este o poartă. Cuando miro al fondo de esta puerta, Când privesc a través de esta puerta, prin această poartă, veo un hermosísimo jardín. văd o grădină deosebit de frumoasă. En la
habían dos hermosos árboles. La intrarea ei erau doi pomi deosebit de frumoși ei Y en el fondo un hermoso jardín. și dincolo o grădină frumoasă, Había unas praderas hermosísimas, cu niște câmpii deosebite, un lago con agua viva. un lac cu apă vie, Todo era amor. totul era iubire. Hermosísimo, indescriptible. Frumos, indescriptibil. Yo quería entrar. Eu aș fi vrut să intru. Yo quería entrar. Voiam să intru, Pero me doy cuenta que no puedo entrar. însă mi-am dat seama că nu puteam intra. Estaba en pecado mortal. Mă aflam în păcat de moarte. El astuto demonio me sacó de la confesión sacramental a los 13 años. Diavolul cel vivian mă îndepărtase de spovada sacramentală încă de la vârsta de 13 ani. Me doy cuenta que es tan grande el amor de Dios. Mi-am dat seama cât de mare este iubirea lui Dumnezeu. La muerte yo la resumo como un beso de Papá Dios. Moartea aș putea să o rezum la un sărut al lui Dumnezeu Tatăl. Cuando morimos, Când murim, Jesús nos toma en sus manos Iisus ne ia în mâinile sale en un amor cu o iubire y nos empieza a acercar a su pecho. și începe să ne apropie de pieptul său. Por eso se ve ese túnel ascendente. Și asta apare în forma unui tunel ascendent. Los brazos amorosos de Jesús que nos toma con ternura Brațele iubitoare ale lui Iisus, care ne ia, ne apucă cu blândețe, cu gârșie y nos pone en su pecho, și ne așează pe pieptul său, en su corazón. în inima sa. Me mostró Mi-a arătat cómo me ama, cât de mult mă iubește, cómo deseaba con pasión mi salvación. cum dorea cu pasiune mântuirea mea. Me mostró cuántos sacerdotes, cuántas religiosas, Mi-a arătat câți preoți, câte călugărițe, cuántas personas de oración câte persoane de rugăciune envió por mí en el camino de mi vida terrena. a trimis pentru mine de-a lungul drumului meu pământesc. Cuando yo no escuchaba a ellos, Él me hablaba a través de los acontecimientos. Când îi ascultam, El, Dumnezeu, îmi vorbea prin toate evenimentele vieții mele Y gritaba a mi alma para que yo aceptara su misericordia. și striga sufletului meu pentru ca eu să-i accept milostivirea. Pero Dar tan grande es el amor de Dios atât de mare este iubirea lui Dumnezeu, que respeta la libertad. încât respectă libertatea omului. En la vida terrena În viața pământească no acepté su misericordia. nu am acceptat mila Lui Y me doy cuenta que en la vida eterna și mi-am dat seama că în viața veșnică voy a estar voi fi sin su amor. fără iubirea sa. No hay nada más terrible, no hay nada Nu más există nimic espantoso. mai înspăimântător, mai teribil, Cuando el alma se da cuenta que se va a quedar sin el amor de Dios. decât momentul în care sufletul își dă seama că va rămâne fără iubirea lui Dumnezeu. En ese mismo instante mi esposo recupera el conocimiento. În această clipă, soțul meu își revine și își recapătă cunoștința. Cuando ve mi cuerpo sin vida y a mi sobrino botando humo, saltando por la electricidad, Când vede trupul meu fără viață și pe cel al nepotului meu dând salturi din cauza electricității pe care încă o avea și emanând fum, empieza a llorar începe să plângă, y empieza a gritar: începe să strige. Gloria, por favor, no se vaya. Gloria, te implor, nu pleca. Regrese, Gloria, a los niños. Întoarce-te, Gloria, la fiii tăi. Qué grande es el sacramento del matrimonio. Cât Qué de mare, santo. cât de sfânt este sacramentul taina căsătoriei. Cuando mi esposo está llorando por mí, Momentul în care soțul meu plânge pentru mine, atrae mi atención
e mi attrae attenzione. Jesús Iisus alarga un poco más su misericordia, își extinde ceva mai mult milostivirea sa me devuelve a mi cuerpo. și mă restituie trupului meu. Cuando desciendo, Când în momentul în care cobor, encuentro mi cuerpo sin vida. întâlnesc trupul meu fără viață, Estaba en la enfermería de la Universidad Nacional. se afla în infermeria de la Institutul Național, Los médicos luchaban para sacarme del paro cardíaco. cu medicii care luptau pentru a mă scoate din infarct, Entré a mi cuerpo, din stopul cardiac. Intru în convulsioné. trupul meu și încep să am convulsii. Fue terriblemente doloroso entrar a ese cuerpo. A fost deosebit de dureros să reintru în acest trup, Estaba totalmente desfigurado. un trup complet desfigurat, No tenía senos, tenía No, las bueno. costillas afuera, se veían los huesos de mis costillas. nu mai aveam sân, numai coastele mele erau dezvolite de carne și se vedeau oasele. Mis piernas estaban carbonizadas. Picioarele mele erau complet carbonizate. Tantos años cuidando mi cuerpo, Atâția ani dedicați îngrijirii trupului meu, era tan vanidosa eram foarte vanidoasă y en un instante ese cuerpo estaba desfigurado. și într-o clipită acest trup era desfigurat. Me llevan al hospital, Mă transportă la spital, inician las cirugías, încep cu operațiuni chirurgice, de nuevo me agravo y los médicos tienen que reanimarme. din nou mă agravez și medicii din nou trebuie să mă reanimeze. Estaba monstruosa, inflamada, Aveam un aspect monstruos, eram umflată, los riñones no funcionaron cu más, rinichii care nu mai funcționau deloc los pulmones tenían mucha agua, și cu plămânii plini de apă, el hígado estaba necrosado, quemado, cu ficatul complet ars, necrozat, los ovarios se habían quemado, cu ovarele arse, y todos mis órganos internos estaban comprometidos toate organele gravemente mele por la interne electricidad. erau compromise datorită electricității. Los médicos le informan a mi familia que me estoy muriendo. Medicii informează pe cei din familia mea că era pe punctul de a muri. Ellos consideraban que no había que conectarme a la UCI. Și considerau că nu mai era niciun motiv pentru care să mă conecteze din nou la aparate. Mi hermana sabía que yo defendía la eutanasia, Sora mea știa că eu eram apărătoare a eutanasiei, pero ella, dirigida por el Espíritu Santo, dice: dar ea, călăuzită de Spiritul Sfânt, de Duhul Sfânt, a spus conecten a mi hermana a la spus UCI medicilor, conectați-o din nou pe sora mea la aparate y que Dios decida. și să fie Dumnezeu cel care hotărăște. 3 días duré en coma profundo conectada a la UCI. Timp de 3 zile m-am aflat în stare de comă profundă, conectată la aparate. Al tercer día, După 3 zile, cuando estaba más inflamada, los médicos no entendían por qué no me moría. când eram atât de umflată, încât medicii nu mai înțelegeau cum de nu muream, Al tercer día, Papá Dios me devuelve. a 3-a zi, noi spunem în românește cel mai uzual Dumnezeu Tatăl. Ea folosește expresia Tata, Tăticul Dumnezeu. După 3 zile, Tata Dumnezeu m-a restituit. Papá Dios me devuelve para sorpresa de la ciencia médica. Spre surprinderea științei medicale, eu am revenit. De inmediato, mis riñones funcionaron, liberé todos los líquidos retenidos. Ca prin miracol, rinichii au început din nou să funcționeze cu toate lichidele, Me desconectan de la unidad. mă deconectează de la aparate, Me llevaron de nuevo al pabellón de quemados. m-au dus din nou la pavilionul de arși, Ya no estaba conectada a la máquina. nu mai era conectată la aparate. Duré
terrible cuando me hacían las curaciones de mis quemaduras, es terriblemente doloroso. Am suferit niște dureri cumplite în timp ce încercau să îmi îngrijească rănile provocate de arsuri. Me lavaban todos los días con muchísima agua Mă spălau în fiecare zi cu foarte multă apă. y luego una enfermera con una gasa humedecida en jabón quirúrgico Și apoi o infirmieră cu un sifon înmuiat în săpun chirurgical lavaba mis carnes quemadas y mis carnes se seguían cayendo de Sí, un color pues, amarillo negruzco. îmi spăla trupul, carnea mea arsă, înlăturând încă bucăți de țesut ars. Todos los días volvía a quedar sangrante, În fiecare zi începea din nou să sângereze tot, muy doloroso, muy doloroso. foarte, foarte dureros. Necesité estar con un dolor tan terrible para poderme dar cuenta. A trebuit să trec prin această durere cumplită pentru a putea da seama Cuánto sufrimiento hay en un hospital, cuánto dolor, câtă suferință există într-un spital, câtă durere, cuánto drama humano, câtă dramă omenească, cuánta soledad de tantos enfermos. câtă singurătate a atâtor și atâtor bolnavi, Qué triste. câtă ce tristețe. Necesito estar así para poder darme cuenta del dolor de mis hermanos. A trebuit să trec prin aceasta pentru a putea da seama de durerea fraților mei. Cuando estaba bien, Când mă simțeam bine, me parecía deprimente ir a un hospital. mi se părea ceva deprimant să mă duc la un spital. Duré un mes y medio. A trecut o lună și jumătate, Después los médicos me informan după care medicii mă informează que me van a amputar mis dos piernas. că urmează să-mi amputeze ambele picioare. No sentía nada en mis piernas. Nu simțeam absolut nimic în picioarele mele. Estaban negras, negras Erau complet negre y no tenía ninguna sensibilidad. și nu aveam nicio sensibilitate. Me subieron del 5º piso al 7º piso para hacer la amputación. M-au urcat de la etajul 5 la etajul al 7-lea pentru amputare. A mí que me encantaba el baile, Mie, care atât de mult îmi plăcea să dansez, era esclava de la música metálica, de la eram o música sclavă rock. a muzicii metalice. Y me encantaba los aeróbicos, participaba en las maratones. Participam la trecerile de maraton, dedicam ore întregi gimnastice aerobice. Y cuando me dicen vamos a cortar las piernas, Și când mi-au spus urmează să-ți amputăm picioarele, me di cuenta mi-am dat seama que nunca le di gracias a Dios că niciodată nu mulțumisem lui Dumnezeu por el don de mi cuerpo, pentru darul trupului meu, por el don de poder caminar. pentru darul de a putea umbla. Todo es regalo, todo es un don hermoso. Totul este un mare dar de la Dumnezeu. En lugar de darle gracias a Dios por mis piernas Nu cuando las se tenía mulțumesc bien, lui Dumnezeu pentru picioarele mele, că erau sănătoase. maldecía mi cuerpo porque no me gustaba como era. Yo quería un cuerpo bien delgadísimo. Îl blestemam pe Dumnezeu pentru trupul meu care nu-mi plăcea, pentru că visam la un trup foarte slab, foarte... Cuando me suben para cortar mis dos În piernas, momentul în care m-au urcat la etajul al 7-lea pentru yo amputare, ya había tenido una segunda experiencia que quiero compartir ahorita. eu avusesem deja o a doua experiență pe care acum vreau să o împărtășesc, să o împărtășesc. Cuando me van a cortar las piernas, Când erau pe punctul de a amputa picioarele, me di cuenta que ni todo el oro del mundo, ni todo el dinero del mundo compra un par de piernas. mi-am dat seama că nici măcar aurul din lumea întreagă, nici toți banii din lumea întreagă, n-ar fi fost în stare să-mi cumpere picioarele. Me doy cuenta que el dinero no sirve para nada. Mi-am dat seama că banii nu slujesc la nimic. Solo se compran cosas y me habían hecho esclava del consumismo. Cu ei doar cumpărăm lucruri și eu devenisem o sclavă a consumismului. Cuando me van a cortar las dos piernas, Când să-mi taie cele două picioare, yo empiezo a llorar y a orarle a Jesús.
încep să plâng și să-L rog pe Iisus. Señor, por favor, Doamne, te rog, no me cortes mis dos piernitas, Señor. nu-mi amputa piciorușele. Déjamelas, Señor. Lasă-mi-le, Doamne. Así nunca más vuelva a caminar, así bien, así nunca más vuelva a bailar. Pentru că dacă nu, niciodată nu voi putea umbla, niciodată nu voi putea dansa. Déjamela, Señor, Lasă-mi-le, Doamne. aunque sea para medio caminar. Chiar și dacă nu pentru a umbla pe jumătate, Doamne. Gracias, Señor, por esta segunda oportunidad. Îți mulțumesc, Doamne, pentru această a doua șansă. Pero no me cortes mis piernitas, Señor. Dar te rog să nu-mi tai picioarele, Doamne. Sentí un calor Am simțit dintr-o dată o căldură sobre mis piernas. prin picioarele mele. Cuando las miré, Când le-am privit, ya estaban rojas, erau deja roșii. no estaban negras, Nu mai erau negre. tenían sensibilidad, Aveau o sensibilitate. me dolían Mă dureau muchísimo. cumplit. Los médicos no podían creer ver mis piernas con circulación, con vitalidad. Medicii nu puteau să-și creadă ochilor, văzând în picioarele pline de viață, cu circulația relată. Y aquí están mis piernas. Uitați-vă aici la picioarele mele. Ya no camino como una gansa elegante, no puedo. Nu mai umblu ca o gâscă elegantă. Que camino así, patuleca. Umblu așa cam bălăbălindu-mă Debo usar bota de caucho para que no me pase corriente. și trebuie să folosesc încălțăminte cu talpă de cauciuc ca să nu mai treacă curentul prin. Pero cada paso que doy así, patuleco, La fiecare pas pe care îl fac pare că mă bălbănesc puedo decirle gracias, Jesús. și pot să spun mulțumesc, Iisuse. Pero yo tengo una segunda experiencia. Dar am o a doua experiență, Cuando quedo sin vida por segunda vez, când am rămas lipsită de viață pentru a doua oară. salgo de mi cuerpo Ies din trupul meu y empecé a ver și încep să văd cómo de las paredes del quirófano ca și cum din pereții sălii de operație salían unas personas con una mirada de odio, ieșeau niște persoane cu o privire încărcată de ură, un odio vivo, un odio que quemaba. o ură vie, o ură care ardea. Su mirada quemaba. Privirea lor ardea. Pensé, M-am gândit, estoy alucinando, am halucinații, me falta el oxígeno, îmi lipsește oxigen, mis neuronas se están muriendo. neuronii mei Miro a los médicos privesc spre medici que me están reanimando care încearcă să mă reanimeze. y pensé, me están dejando morir las neuronas Și mă gândeam, uite că lasă să moară neuronii por la falta del oxígeno. din lipsa de oxigen. Pero llega la sabiduría de nuevo. Dar din nou vine înțelepciunea. Y cuando llega la Și sabiduría, când sosește înțelepciunea, nos damos cuenta cuán soberbios somos los hombres. Creemos que lo importante son las neuronas y la capacidad ne intelectual. dăm seama cât de înfumurați, cât de mândri suntem noi oamenii, crezând că totul se reduce la inteligența noastră, la neuronii. En ese momento me doy cuenta În acest moment îmi dau seama que eran todos los pecados că ceea ce vedeam erau toate păcatele que había cometido desde los 13 años hasta el último instante de mi vida. erau toate păcatele pe care eu le comisesem de la vârsta de 13 ani până în ultima clipă a vieții. Me doy cuenta con horror, Îmi dau seama cu oroare el diablo existe. că diavolul există. Yo pensaba que el diablo no existía. Eu credeam că diavolul nu exista. Se lo había oído a un sacerdote. Auzisem în căsa de la preot. El sacerdote decía que no había infierno Preotul spunea că nu există infern, y que no había demonio, și că nu exista un diavol, que Dios solo era misericordia. că Dumnezeu i-a dat milostivire. Y entonces yo dije, bueno, todos para el cielo, no importa si eres bueno, malo, asesino. Înseamnă că toată lumea merge la cer, indiferent că sunt buni, că răi, toată lumea la cer.
Lo que medio me tenía un poco en la iglesia y en Ceea la ce fe m-a mai păstrat puțin în biserică, cu credința, era creer que el diablo existía ceea ce mă mai ținea încă era credința că diavolul exista. y dije, bueno, no hay diablo, Și mi-am zis, e bine, dacă nu există diavol, ¿cuál es el problema? care e problema? Después dije, si no hay diablo, no hay Cristo. Dacă nu există diavol, înseamnă că nu există Hristos. Y después pensé, Și apoi m-am gândit, la iglesia nos ha mentido y nos ha engañado, biserica ne-a mințit, ne-a înșelat, diciéndonos que existe un Cristo y que existe un diablo. spunându-ne că există Hristos și că există diavol. El último instante de mi vida pensaba que no existía ni Dios ni diablo, nada, solo el hombre y su inteligencia. În ultima vieții mele credeam că nu există nici Dumnezeu, nici diavolul și că totul era, se reducea la inteligența noastră. Yo no le deseo a nadie, Nu doresc nimănui, ni al peor de los hombres, nici celui mai rău dintre oameni, nu doresc que muera en pecado mortal. să moară în păcat de moarte. Es aterrador. Este peribil. Yo salí corriendo aterrorizada. Și am ieșit fugind, terorizată. Atravesé la pared del quirófano. Am traversat peretele, zidul sălii de operație. Entré en un montón de cárceles vivas. Și am intrat într-o sumedenie de temnițe vii. Pasé de la luz a la oscuridad. Am trecut de la lumină la întunecime. Las personas que estaban arriba Persoanele care se aflau sus ya iban a ser levantadas por los ángeles. urmau să fie ridicate, înălțate de către îngeri. Ya estaban totalmente vestidos del Cordero de Dios. Erau complet îmbrăcate în mielul lui Dumnezeu. Ya estaban perfeccionados completamente en el amor de Dios. Erau complet desăvârșite în iubirea lui Dumnezeu. En la vida terrena În viața pământească se dejaron formar por el Espíritu Santo. s-au lăsat formate de către Spiritul Sfânt, de către Duhul Sfânt. No venían a misa el domingo porque por obligación, sino todos los días por amor a Dios. Nu mai veneau duminica doar la liturghie din obligație, ci în fiecare zi din iubire față de Dumnezeu. Los vestidos de ellos Hainele lor, îmbrăcămintea lor, eran todas las santas hostias que habían comido en la tierra. erau alcătuite din toate ostiile sfinte cu care se hrănise de lungul vieții lor. Con su alma lavada en la sangre del Cordero, Cu sufletul lor spălat în sângele mielului. es decir, en el sacramento de la confesión. Cu alte cuvinte, în sacramentul în taina spovezii. Ellas estaban tan alto porque en la vida terrena Aceste suflete se aflau atât de sus, pentru că în viața lor pământească fueron adoradoras del Santísimo Sacramento del altar au fost adoratoare ale Preasfântului Sacrament din altar y fueron dóciles a Jesús. și au fost docile față de Isus. Entre más adoraban, menos eran ellas y más eran los sentimientos de Cristo. Cu cât mai mult îl adorau pe Dumnezeu, cu atât deveneau mai mult sentimentele lui Hristos. No vivían para ellas, Nu mai trăiau pentru ele, însă vivían para adorar a Dios trăiau pentru a adora pe Dumnezeu y para servir a los hombres, eran caritativas, tenían aquí un corazón grande, grande, grande. nu mai trăiau decât pentru a-i servi pe ceilalți oameni, nu mai trăiau pentru ele și aveau o inimă imensă, El amor de Dios ahí. având înăuntru iubirea lui Dumnezeu. Cuando ellas estaban en la Santa Eucaristía, Când se aflau în Sfânta Eucaristie, ellas llegaban con su corazón lleno de amor por la humanidad, por los pobres, por los se umpleau enfermos. de iubirea lui Dumnezeu pentru întreaga omenire, pentru săraci, pentru bolnavi. Y en la elevación Și în momentul înălțării ostiei, sumergían el corazón de ellas junto con dentro del cáliz de la salvación. își cufundau sufletul lor în potirul mântuirii Y en su corazón și în inima lor estaba el amor por toda la humanidad. simțeau, se afla iubirea lui Dumnezeu pentru întreaga omenire. Esta es la herencia que Cristo nos da.
Aceasta este moștenirea pe care Hristos ne-o dă. de amar, De a iubi, servir, de a servi, orar, de a ne ruga, de a evangelizar evangeliza a toda la humanidad lumea întreagă y llevar a esta humanidad și de a duce această omenire al Cordero de Dios. la mielul lui Dumnezeu. Yo sigo bajando. Eu continui să cobor En las partes medias ya no tenían vestidos, în partea de la mijloc a acestei coborâri, oamenii, persoane, sufletele nu mai aveau haine, tenían pedazos de vestido blanco aveau fâșii de veșminte albe y el resto eran vestido de tinieblas. și restul erau veșminte de întuneric. Las tinieblas son vivas, Beznele creștine sunt vii, queman muchísimo. ard cumplit. Ese es un tormento terrible para las almas. Este un chin teribil pentru sufletele. La falta de las vestiduras. Aceste pliuri, aceste cute în hainele lor, Una sed que las devora, una sed terrible, o sete teribile terrible. care îi devorează. La sed que tuvieron, Setea pe care o simțeau, que no se acercaron al Cordero de Dios a tomar del agua viva que brota de su corazón. venea de la faptul că nu se apropiau de mielul lui Dumnezeu, din care pastă izvora apa mântuirii. Una persona que viene a la Santa Eucaristía O persoană care se apropie de Sfânta Eucaristie nunca sale igual a como entró niciodată jamás. nu iese din această întâlnire la fel cum a intrat. Su alma es empapada por el agua que sale de su costado, de su corazón, Sufletul de la său al hostia. acestei persoane este imbibat cu apa care iese din pasta lui Iisus. Las personas que adoran a Jesús Persoanele care îl adoră pe Iisus se van a acordar de mí își vor aduce aminte de mine cuando ustedes estén allá. atunci când veți fi acolo. Acuérdense de lo que les estoy diciendo. Aduceți-vă aminte de ceea ce vă spun acum. Las almas adoradoras del Santísimo Sacramento del altar Sufletele adoratoare ale Preasfântului Sacrament din altar no van a tener sed en la eternidad. nu le va fi sete în veșnicie. Porque el torrente de agua viva que sale del costado de Cristo Pentru că torentul, puhoiul de apă vie care iese din pasta lui Hristos, entra en nuestra alma que es como un vaso. intră în sufletul nostru care este ca un pahar. Nos empapa tanto, tanto, Ne imbibă atât de mult que tiene que salir como torrente de agua para toda la humanidad, para empapar a la ca humanidad să entera. poată să se reverse, îmbibând întreaga omenire.